Le Japon, ce pays qui nous fascine tant. Ce pays où la modernité, la technologie et la science toujours plus avancées côtoient la tradition, le respect des valeurs ancestrales et l'histoire. Mais moi, ce qui m'intéresse, c'est l'envers du décor. Hôpitaux, hôtels, parcs d'attractions, écoles, le Japon regorge de centaines de lieux abandonnés qui ne demandent qu'à être explorés. Je m'appelle Adrien, j'habite au Japon depuis 15 ans et l'urbex est ma passion. Toutes mes vidéos sont en japonais, sous-titrées en français par mes soins et contiennent beaucoup d'anecdotes sur mes nombreuses visites de lieux abandonnés dans le pays du soleil levant. Vous êtes sur Urbex Japon, exploration made in Japan. Venez découvrir avec moi les lieux les plus fous du Japon. Bonjour à tous, pour cette troisième vidéo de la chaîne, nous allons nous rendre en pleine montagne, dans la préfecture de Nagano plus précisément. Vous avez sans doute déjà entendu parler de Nagano pour les célèbres Jeux Olympiques qui s'y sont déroulés en 1998. Le spot urbex s'agit d'une petite école primaire qui s'appelle Miyamasa. C'est une toute petite école rurale située au bord d'une petite route de montagne, en plein milieu de la campagne de Nagano. Pouvoir visiter une école primaire abandonnée au Japon est une chose assez difficile, car beaucoup d'entre elles deviennent des espaces de stockage ou des lieux de tournage pour des séries et des films. J'ai donc beaucoup de chance d'avoir pu visiter cette école. Après beaucoup de kilomètres à rouler dans la montagne, j'arrive enfin sur les lieux. Et ce que je vais découvrir à l'intérieur en vaut vraiment le coup. Bon visionnage, yoroshiku! どうも、廃墟巡りのハイドリアンです。現在はとある小学校の廃墟にいます。まだ場所を確認してないので、一緒に見ましょう。相当古い小学校ですね。なんかそのまま入れるんですね。なんか綺麗ですね。トラックの絵がいっぱいあります。すごい綺麗ですね。まあアクセスがなかなか難しい場所なので、そんなすごい人が来てるわけはないんですね。たくさんの本がありますね。古いものはたくさん置いてありますね。これ入った時にもう人がいるように見えて怖かったんです漫画が多いですね。漫画かな？漫画ですね。すごいファンタとかコーラの昔のボトルですかね。なんか雰囲気がすごい場所ですね。外はいい天気ですけども、雪がたくさんですね。この部屋はなんか先生たちの部屋だったんですかね。場所の名前などは詳細の方を見てくださいね。なんかいろいろありますね。
的に状況が綺麗ですね。周りも非常に静かで気持ちいいです。雪の中には動物の足跡があったので確認したんですけど、中には行かないので、なんか周りだけ。それか子供、それだったら怖い子供、たくさんの子供の足跡だったら怖いわ。綺麗な部屋ですね。やはり木材、綺麗ですね。なんか見ましたかな。なんだ今の。すみません、ビビりなもので今のはあれだな、なんていうんだっけ、バットだからコウモリ。これだけでこんなビビる自分がダサい動画はちゃんと映ったのかな。多分ここら辺にまだいると思うので気をつけましょう。他の動画でも言ったんですけども、小さいものは大きいものを食べませんって言うんですけども。Ce qui vient de se produire arrive assez fréquemment en fait. Il n'est pas rare que des chauves-souris viennent habiter dans les lieux abandonnés. Pendant que je regardais le piano, j'ai vu quelque chose à ma droite de tout noir s'envoler et disparaître derrière les chaises regroupées. On peut d'ailleurs entendre la petite bête après que je parle. Vous allez voir qu'après la chauve-souris, je vais être une nouvelle fois surpris par un autre événement. Je vous laisse découvrir lequel. Piano 綺麗ですね。こんな感じですね。音出ますかね。ピアノできたら1曲できるぐらい綺麗な状況です。状態。久しぶりの家から離れた廃墟探索なので相当緊張してます。やはり廃墟探索するときは周りの音に非常に敏感で、緊張感で体が疲れます。いい意味でね綺麗な状態。なんか本当に使おうとすれば使えるぐらい綺麗なんじゃないですかね。先ほどの飛んできた1匹、多分ね、1匹いれば何匹もいるって感じじゃないですかね。綺麗な状態ですね、本当に。綺麗だって言ってもあれですよ、比較的ですよ。いろんなところ行ったんですけども、もっとボロボロなところいっぱい。カレンダーです。年がわからないです。しまった。車が止まった。これもまずい。これ相当まずい。これちょっとまずい。しまった。一番恐れてることです。人が来ることです。私の車はここから見えます。あそこの車、今は
が止めた音がしたんですが、ドアが閉まる音はしなかったんです。通っただけですかね。とりあえず探索を続けましょう。あれ、あそこ見てますよね。では続けましょう。今回はランプを使ってますね。見えますかね。ランプなかったらもっと暗いんですよね。これは入り口ですわ。はい、2階の方ちょっと怖いですね。ゆっくり行きます。やはり木材なので、木でできてるので、コンクリートだったら全然余裕で歩くんですけど、2階の階段綺麗ですね。昔住んでいた家の階段もこんな音してまして、今懐かしく思ったんです。音が聞こえます。人か物か分かんないんですけど、物っていうか動物。ものすごく雰囲気ありますね。疲れますね。靴ですかね。この小学校行った時にもこういうところがあったんですね。後で見よう。これは何でしょう。綺麗な広い部屋。犬が吠えているんですよ。それが怖い。ちょっとは離れてるんですけど、やはりずっと吠えてます。まさか3人だけはありえないんですね。2年ですね。自分の車だけです。バレバレですけどね。あんなところ車止めれば中身を見てるだろうってしか思われないんですね。図書館です。わお、さっきよりちょっと暗い場所です。わお、すごいですねこれ。いろいろ書いてあります。やはり本がたくさんですね。でしょうね。一本グランプリでしょうねと言わせてくださいっていうのがあったんですけど、それはできるんじゃないですか。図書館入って本がたくさんありますね。でしょうね。すみません。見た人はわかると思います。すごいです。外見も結構綺麗ですよここ。なので後で撮ってみましょう。すごいこれも。
怖いこの音怖いですね。ポンポンって聞こえました今。気のせいかわからないんですけど、ポンポンって聞こえた。自分の足跡だけですね。比較的に小さい学校ですね。綺麗。本当に綺麗です。すみません。定期的に音を聞きます。ちょっとここはどんな部屋だかわからないんですけども、悪いことをした子供がそんなわけないんですね。違いますね。戻ろう。こんな感じですね。小さい可愛い廃墟です。これは私の足跡ですね。で、動物っぽいものありますね。ここから入りました。でも中に入ったらこのあそこのドアに気づいて、ここから出ようと思います。Il faut savoir que cette école a été construite en 1872, c'est-à-dire il y a près de 150 ans. Elle a fermé définitivement en 1978, soit il y a plus de 40 ans. Sa cour est encore utilisée pour divers événements et l'ensemble de la propriété sert de refuge en cas d'évacuation. Il reste sur les lieux un grand nombre d'objets datant de dizaines et de dizaines d'années, dont une grande partie est toujours en très bon état. C'est très certainement dû au fait que peu d'explorateurs se rendent sur les lieux à cause de sa mauvaise accessibilité. J'aurais bien aimé rester plus longtemps sur les lieux, mais je ne m'attarde pas et je finis la visite en faisant le tour de la propriété par la cour. 友達がよく言うように、まあまあや。あ、なんか音楽室なんですね。こんな感じですね。先ほど来た道を行きましょう。よいしょ。こんな感じですね。校庭ですね。なんか怖くないんですかね。子供が遊んでここから落下したりしたら。こんな感じですね。とっても綺麗ですね。天気が良くて雪が溶けてます。その音はやはり綺麗ですね。
子供がここで遊んでたでしょう。平行の木ね。日差しが当たって綺麗です実際に来たら多分場所に、中に飲み込まれますね。では帰ろうっていうか次の廃墟の方に行きます。その前に最後に外見だけをしてから見ましょう。で先ほど見た足跡はこれです。ライト出してもわからない。これなんでしょうね。これでわかりやすいです。これの部分でわかります。山のど真ん中に廃小学校です。では戻ろう。我が来る前。おっと、ここの段差が見えなかった。こんな感じですね。よし。これですね。よし、あと見えるかな、私の影。では雪が落ちる音だとなんか動物が歩いているように想像させますね。ではでは車の方に戻って次の物件に行きましょう。寒いですけど全然耐えられます。よし、コンクリートに戻りました。おお、なんか日差しでいい感じはい、廃墟巡りのハイドリアンでした。ありがとうございます。またね。C'est ici que s'achève la visite de cette petite école primaire rurale qui s'appelle Miyamasa, située dans la préfecture de Nagano. Comment avez-vous trouvé l'endroit? N'hésitez pas à me faire part de vos commentaires et laisser un pouce bleu. Votre abonnement à la chaîne compte beaucoup pour moi. Je vous dis à très bientôt pour la 4e vidéo de la chaîne. Merci d'être resté jusqu'à la fin. Jane!